Banta ng storm surge sa inyong lugar, mag-evacuate na agad bago pa man dumating ang bagyo. Hindi na kailangan mag-panic dahil hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Noong Setyembre 2025, dumaan ang Bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, "Rebuild as soon as possible." Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng dalawang linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate alone. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili nang libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-isa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo ang nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin niyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Yes, Tanchu. As in, puol didi iton aton, sana all iton aton background music. Tanchu, Kuya RV, Nanay Merna, hikami it magpartner yana han favoritism. An aton super ticking engineer, hi Kuya RV de Dios. Ika namesake hini niya iton aton batan-on nga gobernador, hi Kuya RV Ralph Vincent Evardone. Wala nagyayano hi RV it iya ka namesake. Sana all. Oy, balitaw, ano yana iton iyo ginkakabisihan, holiday man, mga kasugbong? Pero siyempre, karami didi ha estasyon, DYES, waray hit nam holiday. Sugad iton aton mga kasugbong ha City Comelec Office. So, iton mga buhatan han Comelec. Ngan adton aton mga kasugbong nga mga kawani ni Mano Gobyerno nga importante adton ira iginpapangbit nga mga serbisyo publiko, adton mga pagtaga frontline services. Labi na, aada nagapapaangbit adton mga serbisyo panlawas. Yes, iton aton mga RHU kay nagle-level up in hira. 24/7 da man po it ira, mga kapatid. Sugad na naman didi ha syudad han Borongan, an amon mga kasugbong dida hiton Operation Center hiton CDRRMO. An aton mga kasugbong, an City of Borongan Search and Rescue Team. Iton mga LGU, may na liwat hini nira mga sugad nga mga team. 24/7 po it hira. May la da man nira rotation. Iton aton mga kapatid nga mga igkarasi ni Sana All, ni Kuya Buboy. Kuya Buboy Ador, iton amon security officer. Yes, waray da man it nira haro holiday. Kay bisan an nangangaturog kita mga tuok, nananarabaho it hira. Iya, ituok mo da man kuno it hira, ate. Sabay ganon, yun, an aton mga kasugbong nga mga parag-uma, mga parapangisda. An aton sinasarigan pagtaga food security, ito. Siya hira it talagsa la matuok. Way kala iton Cebuano it tuok. Pagtuok in, pagkuan it, pag-shed hin tears. Adi na aton nunanok nga katurog. Uy, adi ha. 11 minutos na nakalabay ha alas 4, sureness. Tuok pa ba ka? Ura-ura na la bawo. An aton mga kasugbong nga mga parag-uma, kumusta ka? An aton dida mga kapatid, oy, thanks God. Sugad an akon mga kasuokan, niya na la, ate, an at mga ginsabutan, kay diri pa kami nahuman magbari, iyay, asya it iton maupay nga sana all. Tanan na may-ada mga babarion. Basta it mga risgaduhan nga mga parag-uma hin humay, may-ada nira babarion. Sana may-ada manatik. O, kuno ate, damo na it nananatik. Siya da may dito na maupay nga pangitain. Ito pag minahal hit bugas kay nag-i-interest na kita hin panatik. Tagpira pa kaya yana iton pagmalon? Kumusta da man an aton mga kasugbong nga mga parapangisda, iyay ate kuno? Masulog pa man iton agos hit tubig. La, sige la, mahirag gihap it. Kay mamay ka man la iton pagtagapanahon, may na mga paabat iton aton mga, iton nga mga buhatan nga nagatatansya hiton pagtaga-weather, diri la dinhi ha aton, pati bahal nangiyaw. And bagan na ma-shift na kita. Ada daw kuno namamampangan. Ano it opposite hit La Niña? El Niño. Yeah, maging resilient na la kita. Always laging handa. Yana iton aton nag-share, iton aton pan Biyernes, Marso 20, 20 ano kuno ate? 20. 20. Ay, dugngi. Hinlinop kuno ni Mati Balitaw. Marso 20 kita, 20. Ingada naton mga kapatid, mga my friend, nga nagbe-birthday na. Happy, happy birthday. Thanks so much adton mga kubitasyon. Hain kita hin Titi Mpa ug Kuya RV. Yana, kahuman na hiton aton kuno pagtinurab, sabay ganun. Ay, balitaw iton aton ig-share, yana nga aton pagkareunion ha Kasugbong nga Kahanginan, mga importante nga serbisyo publiko. Uy, tanan gud importante iton public service announcement. Amo la ini inuutro para diri ka maligbukan. Ilabi na dida syudad han Borongan. Uy, adi, hi Julius Iraso, may pa hiya didi mga pa-hearts. Maupay nga kulop, ate, watching from Laguna Province. Uy, kumusta kam dida ha Laguna? I think taga didi ka man gud, Julius, sa Este. Hala, pag malakabakasyon na ngadi, pwede ka hita sumaot hita Philippine Airlines, adi ka lalanding ha Borongan City Airport, ha Punta Maria, didi kanda Nanay Mirna nga dapit. Pa-shout out ha Barangay Mabuhay kan Avid, nasiring pa daw ak nga taga Este ka. Mabuhay kan Avid, as in mabuhay talaga, Julius. Kay dida, higluwag it mga umhanan hin humay, mga arisgaduhan dida iton aton mga kasugbong. An makusog pa an at Lola Bell, siya dida ginpapahot-pahot daman nga mga lulugar. Thanks much adton pag-join aton Kasugbong ha Kahanginan. Sugad man, adin, may nagpakiana dida adton gin-post, ano, adton aton dida adton FB page san Radyo Pilipinas. Sugad man dida kan Ate Sok, hain kuno ita pag-a-apply. Maupay pa hiya kay mag-a-apply. Nakaturoy na talaga hiya adton katungan iya kasingkasing. Balitaw, magkakasalang bayan kami dida syudad han Borongan. Adto kamo pag-a-apply. Civil wedding pa ini hiya, ha? Adi kam pag-a-apply ha second floor, dida City Hall. It City Civil Registry nga buhatan. Yun, it ginpapakita daman ni Kuya RV, lakip it hiton aton ig-share yana nga pa-info, importante hita, mga kapatid, kay adi, Marso 20 na kita, diri na la it sasabuton, magigin Abril, tapos magigin, ano na ini, sunod nga bulan it Abril, Mayo gad kuno, ate. Ngada na la it Mayo 18, ha, adton nagpapadayon yana nga voter registration para hiton BSKE, Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Dida pa gud it kalag-kalag, Nobyembre 2, yana nga tuig 2026. And dida syudad han Borongan, an may mga tuyo ha Comelec, bisan kon yana in holiday, fiesta hiton aton mga pinalangga nga mga Muslim sisters and brothers. Yana adton ira, kon hikita iton mga Christian, ilabi na iton mga RC, Roman Catholic, di ba, kita yana in Kwaresma. Tapos may-ada naton Semana Santa. Nagfa-fasting kita, nagfa-fasting, nag-aayuno. Naghihinulsol, prayer, tapos fasting and almsgiving. Kataliwan ni, di ba, kahuman hiton Kwaresma, kahuman hiton Semana Santa, may naton Easter Sunday. Anton fiesta da man han ngatanan nga mga fiesta, kinahanglan diri butaw iton aton lamisa. Iton Easter Sunday, so, baros ini hiya. Magkatugbang ini hira nga hiton Eid al-Fitr. Nagpifiesta liwat iton hira yana. Ira ginhuman adton ira mga pag-ayuno, pagpinuasa. So, damo hira iton ira iginlinya nga mga selebrasyon. Hini nga ira kapiestahan hiton Eid al-Fitr, asya it nga gin-holiday ni Mano Gobyerno para makapagselebrar hini naman nga selebrasyon, makapagsalin-urog hini nga selebrasyon, an ira kapiestahan han Eid al-Fitr, adto naton an mga brothers nga mga Muslim ngan sisters dinhi naman ha Pilipinas. Yun, it sadto nga infographic sa ginpapakita ni Kuya RV, siring ta pa kanina, bisan kon holiday yana, ada ha ira buhatan han City Comelec Office, second floor ha City Hall, an aton mga kasugbong han City Comelec Office. Hiton staff ni City Election Officer Attorney Bless Desiree Enciso Dawson, syempre. Adi permi iton aton election officer, hi Attorney Tucson. Bisan buwas, may-ada po hit hiya, kasi iton voter registration, bisan it mga fiesta opisyal, may-ada hit Sabado, gawas la hin Domingo, ngan kon may-ada mga paabiso daman hi Comelec. So, kon tikuha kamo hadton iyo voter certification, makakakuha ka, wara po hit hiya bayad. Kay dida paghapit naton ha City Hall, damo adto an aton mga my friend, kasi an ira asya, an ira katuyoanan. Labi na kay magtitikang na tomorrow adton pangarawat han aplikasyon han LGU Borongan, ipinaagi hiton CSWDO para hadton direkta ayuda, adton student allowance, adton aton mga young ones, senior, college, ngan ALS learners. An ALS learners, kon an ira pag-aramada liwat ha grade equivalente hadton grade 11 and grade 12. So, di ba, sa didto han mga requirements, lakip iton aton nag-share oro unina, adton voter certification. Siyempre, kon yana pa la kan pagpaparehistro, wara pa hit niyo mai-issue nga voter certification. Di naman po yan agad-agad. Kay iton hiya in igpapailarom pa iton hearing, ERB, Election Registration Board hearing. Pero may-ada hit igahatag ha iyo nga stub, karig-unan iton iyo pagparehistro. Ito naman nga infographics, in credit po yan iton aton mga kasugbong han CSWDO, kanda Ma'am Hazel Ribong, iton aton officer in charge iton City Social Welfare and Development Office, hit syudad han Borongan. Ay kami ngalimot ha, tomorrow po yan. Sige, dida la kam kay aton it igdidetalye oro unina. Sugad man an nagpapakiana, an magpapakasal, mag-apply para iton Kasalang Bayan, June Bride, June Groom, second floor ha City Hall. Lama, saka kamo ha City Hall, second floor, tapos ma-turn left kamo. Pag turn left niyo, mapitad la kami hin pira ka hakbang. It nga nag-aatubang nga portahan, door 1 and door 2, asya it buhatan hiton City Civil Registry. Adton mag-abi-abihon, so pwede ra busing. An mga kawanan niyo, Ate Malu, Maria Luisa Asol the Third. Ikam pag-alang. Pero siring ni Ma'am Malu, in kinahanglan hi Beauty and the Handsome nin mag-uupod hiton pag-apply. Kay ma-apply man kamo hit iyo marriage certificate. Balitaw han iyo marriage license. Sige. Diri pwede nga magnanawa hi Baysay. Balitaw diri pwede nga an mag-uusaan la hi Beauty. Tapos diri updan hi Handsome. Kay tuo pa, magpapakasal kam siring ni Ma'am Malu, mag-uupod man kamo hit for life. So, yana pa la nga nag-i-interest in pag-apply para hiton pagparig-on hiton iyo pag-iisang dibdib. Kinahanglan daman mag-upod kam. Kun ano an kinahanglan, unina, aton na la igdidetalye. O, di, ay la kam babaya, ha? Uy, may liwat mga paabiso an ESAMELCO sa nadiri hin upod hini nga power interruption. Didto naman hiton may kanda Kuya Kurt area, asya it chat nga infographics. Ato, infographics sadyan. O, gada may infographics, kay adto in mga signage it portahan. Nga nasiring ngani, noon break. Balitaw asya it iton nag-aatubang nga portahan hiton City Civil Registry, door 1 and door 2, second floor hiton City Hall. Pagsaot niyo dida hiton hagdanan, ma-turn left la kamo. Pitad kamo hin pira ka hakbang, ada, hibalag na it niyo nga nag-aatubang nga portahan. Asya na it, my friend. Iton buhatan ni Roya Ate Malu, Maria Luisa Asol the Third. Anay. Kabay ko la hit hin ba talaga, ano, hin magsuruod kami tayo mga my friend. Kami ba my friend gani magsuruod? Ano ba yan, Kuya RV? Yes, para naton nga mga igkarasi, Duday, nga nagbe-birthday yana. Happy, happy birthday. Ate Duday Merlin, happy, happy birthday. Ate Miraya na nagpapahangin. Nay, daw la, ato kun ita libre nga diri magasto, diri mapalo ita kontador. Waray konsumo hin enerhiya kay gratis ni Mother Nature. Alams na, adto na dira Baybay Boulevard. Sugad man an aton usa pa nga batch, Ate Leyte Palsi Aquino, yana naman an birthday. Ito, hi Manay Imelda Luna. In nga, kuan ini, it iya hobby, it nga mga plantitas, plantitos. So, kun siya ita iyo gusto niyo makapanmamat, siyempre, di ka na may libre kay siya an iya livelihood. Hin mga ornamental plant, mga magbukad nga mga tanom, upod pa it nga mga herbs, ngan iton garden soil, ala. Pagtudya la niyo it kan Manay Imelda FB page. Adto it iton didto. Makita ka it iya mga post. Happy, happy birthday nga dinhi nga aton mga arisgaduhan nga mga ladies, nga mga entrepreneur. Ate Melda Luna, Ate Leyte, hi Duday Merlin. Ngan an iba pa naton nga mga kapatid nga nagbe-birthday yana, nga nakatutok yana hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, happy, happy birthday. Yes, sureness, pa-shoutout talaga. Ginkukumusta talaga naton. Unya man dida ha Barangay Mabuhay, nagbe-birthday na, happy, happy birthday. Labi na mga kasukan ni Julius Iraso. Namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Samtang 26 minutos na an nakalabay alas 4. Aton isi-share an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Yes, nasiring didi hi Jennifer, maulan at makulimlim. Diri gad uraurano iton uran, pero usahay may mga lulugar talaga nga natigda hin pagtarias bisan hiton evening hin naglalakat kita didi ha kakalsadahan tikang naman didi ha estasyon, and danay talaga natigda hin pagtarias. Maupay na la kay diri da man masulog, pero sakto la ngani alimpupuro in mahuhulos. Kuno kay kulang naman kuno hin hair. Balita wa di, basta siya nit, basta damo na dalugdog nga binati. Nag-iinos da mait, nag-hair fall. Balitaw, sige. Kuno ato isok northeast monsoon. Oh, diri sugay iton aton kagagab-an nga maribhong pa it kakahuyan. Sana sumupo iton aton mga ano hin alimpupuro. Northeast monsoon, apektado daw gud hini adton extreme northern Luzon. Tapos, kita naman dinhi, ha iba nga parte iton aton nasod easterlies, iton weather system nga nakakaapektar ha aton. Base na iton iginpagawas nga pinaka-latest nga pa-info ha at daily weather nga pa-info han DOST PAGASA. Nasiring hi DOST PAGASA, Southern Leyte, na ato na Eastern Visayas. Sugad man didto ha Caraga, Caraga, didi ini ha Mindanao. Siya didto nga mga Siargao, nga mga lulugar, and Davao Oriental, cloudy skies. So, asya, sinisiring ni Ate Jennifer, makulimlim with scattered rains, patsyara ka mga pag-uran ngan thunderstorm. So, makaka-eksperyensya didto hira hin mga pag-uran, dara han easterlies. Whereas sa Batanes and Babuyan Island, medyo maarom with isolated panalagsa nga light rain. So, mga pag-uran, mga pagtaligsik, talali nga pag-uran, dara northeast monsoon. Eto, adi kita nabilong. Metro Manila and the rest of the country. Kun nakita hin Julius, partly cloudy to cloudy skies with panalagsa nga pag-uran an gingamit didi ha. Isolated rain shower. So, aada adton mga higayon hin panalagsa nga pag-uran. An didto naman ha Babuyan and Batanes ngan Babuyan Islands, panalagsa nga mga pagtarias. Dara han easterlies, again, nan mga lulugar nga makaka-eksperyensya hin mga masilag nga mga pag-uran, ginpapatagam la gihap ha hiton PAGASA iton mga peligro hin nagpupupuda sugad hit mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno. It adto naman nga infographic, ginpapakita ni Kuya RV. Asya it an pa-info ha aton. Tikang it hit nga ira satellite, ano adto an ngaran han ira satellite? Oo, basta tikadamo, kun niyan pa in Kuya RV an mga high school kay riti, api pa kuno ak nga ni Kuya RV. Ano ito niya, adi? Oh, screenshot ta man hiya. Tikang dida hita ira, diri it pinanalapang han PAGASA, ha. Tikang it nira gintatawag nga Himawari nga geostationary nga weather satellites. Kuan it dida. Dida it nira kinuha it sadto nga satellite image. Dida nasabi nga geostationary nga satellite. Nasiring it hiya, ginsasabi dida nga waray daw gud low pressure area nga namomonitor iton PAGASA. Salit, waray magle-level up into tropical depression. Di ba, kakulop, aton igin-share ngan makikita da may dida hita website it DOST PAGASA, dida hiton ira tropical cyclone threat potential nga pa-forecast. Nga yana nga semana, week, ano to na, di ha? Punta naton para sureness iton aton impormasyon. Ito, sugad hi PAGASA. Yana nga semana ngan hit sunod nga semana, bug-os nga bulan hiton Marso, March 18 to 24, week 1, bas ini it ira pagkuan hin didi. Pag sinabing week 1 hin nga TC threat potential, that's March 18 to 24, week 2, 25 to 31. Hini nga mga semana, waray nira nakikita nga mga low pressure area. So, waray magle-level up into TD. TC threat potential is unlikely hini nga masunod nga duha ka semana. Again, forecast la ini hiya ha, pagtantya, pag-estimate. Ita ira hini pagbana-bana. Sana diri in, ano in, diri in maglubad. Pero sureness kay wara man da may it nira panalapanga nga ira pag-estimate, pagtantya, pagbana-bana, may mahit na siya nat Himawari nga geostationary satellite. Asya ito an ira surok it impormasyon. Ngan ito nira naman in mga trained da may ito naton mga meteorologist. Pag-appreciate it nga mga datos nga nakukuha nira coming from hiton nga mga satellite. Yes, nagle-level up na gad ba kita, kay iton Pilipinas, in haros kita hit na rank 1, 2, 3, kon pagtaga-risk hiton nga mga kamalamidad adton pag-uusapan, so pag-iristoryahan, so siring pa ngani ni Kuya Dindong, maging kinahanglan may naton hibabaroan para laging handa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Disaster Watch. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thanks much, SM Alan. Yes, nasiring naman hi City Disaster Risk Reduction and Management Office pagtaga Borongan City Weather and Air Quality Outlook. Bratis damain iton surok damahin iton automated weather system nga ekipahes nga nakaasentar, yan, installed didto hit rooftop hit CDRRMO building. Gratis po yan han hadi han Borongan, upod adto han lima nga mga syudad ha bug-os nga Pilipinas. Ginpapatumanan han Climate Resilient Cities. Kanina, ginbalita ni Ate Pen na may liwat na naman tutulo nga mga syudad dinhi ha aton nga Pilipinas, San Borongan, Legazpi, and Zamboanga. Parehas la gihapon, CRC, Climate Resilient Cities, nag-iba po yan, nag-iba la adton nasyon nga nagpupundo. Ini nga kinukuhaan hinin datos hit CDRRMO, gratis po yan han USAID. Siya ta nagpupundo han CRC. Katsugi han funding, sumulod naman hi UK, United Kingdom. May-ada po yan Memorandum of Agreement an LGU Borongan with CRC NURCHA. Adto an nagpupundo naman, adton nasod han UK. Pagtaga climate resilient nga mga resilience nga mga pita diyan, iton gin-istoryahan, iton iginpapatuman. So, nasiring didi, amount of rainfall is 30, 30. Mas specific kasi ini hiya, PAGASA, mas general iton iya pag-ano in pa-impormasyon. In ini nga tikang hit AWTS, in kuan it hiya. Pwede ngani makuha it kanan binarangay, didi naman, ano, syudad han Borongan. Plano pa ngani kunta ha diri la usa nga AWTS an iya asentar para talaga madupgup an 61 nga mga barangay. Pero magin ano pa man, in nakukuhaan gihap, ano, hin datos. Amount of rainfall didi ha syudad han Borongan, in nakakapaghatag gihap hin impormasyon. 30 milliliters. Milliliters. Pagtaga tubig hain, milliliters. Chance of rain, 0 to 45%, heat index 22 to 26 degrees Celsius. Ay, magkot la gihap, Kuya RV. Air quality is good, gratis iton. Maribhong pa naton nga kakahuyan. So, hinay-hinay kita hitin pagpinanmutol. Kay magin kakukugna na ngani it nga aton mga kagugub-an, iya pag nagbubunok. Adi it pagmumuas sa at it baba hiton aton mga bungsaran. Ay, nga di kita, ano, may-ada nagpatapada man kabaton, Kuya RV, adto hiton aton Radyo Pilipinas sa Borongan nga post hin nga pagtagakasalang bayan, no, yung pay pahira. Kano man naman kuno Pamati, sugad ka man harubat. Kon dida man kay ipa, tinuyuan la. Dida man kita, nag-istorya la kita. In nga adton mga magpapakasal dida syudad han Borongan, it kasalang bayan, uy, maupay in kay marisyo in nga iyo karasal, may pa dida mga photo booth, mapaso pa kam didi naman ha plaza. May papa-give song hi LGU Borongan kun ano it dida ta na it ibabaroy hin magkarasal na kam. Balitaw iton, dida pa ini hiton June 20 nga, not necessarily nga June 20 it kasalang bayan, pero upod ini hiya iton iglilinya nga mga aktibidad hiton LGU Borongan, hiton pagkatigaman hiton month-long nga selebrasyon hiton charter celebration. So, sa dida hiton mga aktibidad hiton kasalang bayan, itnan nga punong abala hini iton City Civil Registry nga buhatan. So, yana pala, nanangarawat na it hira. So, dida hiton Lunes, pwede na kam didto han ira logbook, may-ada na uunam kapadis adto nagpalista. Makada la kamo hiton second floor, City Hall, dida hit buhatan siyempre hiton City Civil Registry. Ada in nagaatbang nga portahan. Adto kamo sasulod hiton door 1. Kay didto hiton door 2, at didto na mga pinag-iingatan nga mga kapapilan na naton gigiimportantihi nga mga dokumento hit at pagkakakilanlan komo mga tuminungnong diri la hit Borongan kundi hit Pilipinas. So, angay na la talaga, Mayor, di ipahiluagon na it nga City Hall kay nagasusuruot na. Pareho na hit bado nga sinulig na. An nagsusul-ot, bisan kon pasuligan, di unano pagtinastasan na siin. Nagriribta. Balitaw, magkukuan naman hira, mag-groundbreaking, magtutukod hin, pero ba, seven-story nga building. Ito, ito pa dida hiton nga CDRRMO building. Sige. Sana, ano iton hiya, in aludnungan it ni dear God nga, ano in ginproproponer nga infrastructure project. Kay kon makita kam, sige, makita kam, iton kumadto ka magpalista nga, pero gimahais man gud in hira, sumupay da man iton ira ka-arrange iton aton mga dokumento. Pero kinahanglan na talaga in hiruhiluag nga espasyo. Makada la kamo ha City Civil Registry, second floor hiton City Hall. Tapos, kadto la kam, sulod hit nga door 1, in, ada adton andam hit pagtagad, adton staff niyo Ate Malu. Siyempre, iyo Ma'am Malu mismo. Magdadara la kamo pasiuna nga pag-aaroon ha iyo, adton iyo birth certificate. Bisan ano nga valid ID. Tapos pag-iistoryahan kamo hit kon ano it mga requirements. Kay may hit mga kadugangan yana nga mga requirements, courtesy ni Alice Guo Uyas. Adto naton mga kasugbong han PSA, Philippine Statistics Authority, in kuan man, counterpart man in iton City Civil Registry, ira hini iton magka-partner ha national, PSA, ngadi naman ha local, City Civil Registry. So, siya kun ano nga mga pagsurundan na may kalabutan hit nga mga requisitos, pagtaga birth registration, pagtaga marriage license, so ano man nga mga pagkakakilanlan naton, karig-unan hit katuminungnung naton hit Pilipinas, may hit mga kadugangan nga requirements. Diri naman kamo kapapaaw kay nabulig it hira, kon tipaunanon niyo hit maakumplisar ngan maupay na kasalang bayan, wara niyo gasto. Gawas na la siyempre it nga pagpa-photocopy hit iyo mga dokumento, hikamo na siyempre it magasto, pero it nga pagkuha, pagbayad hit pagtaga CENOMAR, Certificate of No Marriage, hira, Ma'am Malu na it, adton City Civil Registry, adton lokal nga pamunuan it magasto. Yes, salit, pagpahimulosi ini niyo nga higayon. Sugad pa la hin kaagap, adton pagpaanunsyo han City Civil Registry nga buhatan para niyo agap daman makumpleto an mga requisitos Kay diri na it nganyan na niyo iga-akomplisar, kukumpletohon an iyo kapapilan hin magkakarasal na, so antes pa. Para matagan da man hin wada han aton mga kasugbong han City Civil Registry, adton pagkuha han CENOMAR, Certificate of the Marriage, PSA, Philippine Statistics Authority, ngan han iba pa nga mga dokumento. But sidngon, antes pa man hiton karasal, hapsay na, plantsyado na adton mga dokumento. Sugad hira hin kamasinop. Second floor la po, bugto, hiton City Hall. Ada nga nag-aatbang nga duduha nga puwertahan, door 1 and door 2. Ay, nasun ba it dida nasiring? No non-break policy, mga signage, no fixer. Oo, waray hit mga pa-fixer-fixer dyan. Di kamo dida aruan hin anuman nga mga bayarin. Libre nga kasalang bayan. Nga may-ada pa kita 16 minutos antes an alas 4. An tikuha naman, ano, hin voter certification, abri iton Comelec. Uy, may pa kamo 16 minutos. Kay nga dala damit untawon da mahira hiton alas 5. Tapos buwas, abri po iton Comelec Borongan City. Kay iton voter registration, kalawan adto kanina nga infographics, an gin-share ni Kuya RV, nag-start aton October 20, ngada hiton Mayo 18, bisan hiton mga fiesta opisyal, sugad yana nga holiday kay Eid al-Fitr, in abri it. Bisan hiton Sabado, basta hit Domingo, nun mamahuway man gad ma it hira. Kon mga holiday, gawas na la kon may-ada mga paanunsyo da man, abiso iton Comelec nga diri magdudumara, no, hin voter registration. Pero usually, bisa talaga it mga holidays. May-ada hit. Ngan ngada na lain hit Mayo 18, dada man kam siring nga wara kamo hibaro. Kay dida hit ira FB page, dida hit iyo estasyon, o diin pa man nga mga media outlet. Ginpapahimangno it, mga kapatid. And then, kon yana pa la kam pagpaparehistro, diri na it agad-agad man nga diretso niyo makukuha adton iyo voter certification. Ialayunon na la niyo kon hin-o man it nga nagre-request, pwede na da man it niyo ipakita adton tatagan kamo kasi hin stub nga nagparehistro kamo. And adi, parang, ay, kami hingangalimot ha, ilabi na han mga young ones. Di pa gud kuno kami limtanon, ate, it mga young ones, ay kala ka dida istasyon. Amin tinatapunan, ita adi nga mga gwaping. Ikaw mag-inumduman. Sige. Balitaw, iginpapasabot hadton City Social Welfare and Development Office. Nakita po kami han kakulop ni Ma'am Ribong, didi naman, ano, ha City Hall, iton aton officer in charge, iton CSWDO, ate, tomorrow, in maarangkada, ma-start an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan hadton ito pagkarawat naman han aplikasyon para hadton implementasyon han Direkta Ayuda Program hiton lokal nga pamunuan, an paghatag ini, ano, hin student allowance ngada hadton mga senior high and college students. Lakip pa dinhi adton ALS learners o ALS students nga grade 11 and 12. Adi hadton, an igin-schedule buwas, maghapon in nga pangarawat han aplikasyon para nasabi nga programa han lokal nga pamunuan, adto in pagbubuhata ha multipurpose gym ha Motor Pool. Sana diri upod, ano, ini kay may-ada naka-schedule nga brownout, igin-schedule nga brownout adton Esamelco didto hin mga lugar ha Barangay Campisao. Sana diri upod, ano, didto ha multipurpose gym kay magmamapaso kaya it, oo, kadiri man didto mabirik it nga ira hilapad nga alidungdung. Ay, may didto tutulo nga ano ini, hig industrial fan. Marso 21, Sabado nga adlaw, maghapon, 8 AM to 5 PM, Multipurpose Gym, Motor Pool Area, Barangay Campisao. Para ini hadton mga benepisyaryo han Direkta Ayuda Program ha poblasyon nga mga barangay sa butsid ngan A, B, C, Barangay A, B, C, D1, D2, E, F, G, and H. An waray kasabi nga mga barangay, gi-schedule na la kam kon san-o iton iyo schedule. Tapos, kon diin liwat adton venuehan. Basta buwas, asya it nasabi nga mga barangay, poblasyon, barangay. So, adi adton mga requirement, syempre adton pag-akomplisar niyo han Direkta Ayuda application form, adton iyo certificate of enrollment para han January 2026, para han senior high and all students. Tapos, adton iyo grado, first to fourth quarter, ini in para han, di ba, pag-pay out pa la na diyan first semester sa second semester. Iton academic year 2025-2026. So, igawat na in pagkuan kam ha pag-apply. Ngan maupay kon kompleto na adton iyo mga requirement kay usahay iton aton tinitimpaugan nga mga payout. Usa iton nagigin rason nga diri kamo nahiupod didto hiton nga listahan, indara nga diri kompleto adton iyo requirements nga igin-submitar. Tapos kon gin-message ka, siguro hit kabisi-bisihan, danay liwat diri niyo na, ano in, diri niyo nababaton, diri niyo nababaton didto an ginkikinahanglan diri nga mga requirement, nga kulang pa niyo, an iyo lacking requirement. So, maupay in kompleto rekados na sana tomorrow. Report card, adton iyo grado, first to fourth quarter nga mga grado, siyempre, niyo school ID, and ito, voter certification, adton applicant. Yana, personal talaga kam nga mag-a-apply adton mga benepisyaryo. How about kuno, ate, an mga outbound? Outbound, it nga diri ha hani, diri dinhi ha syudad han Borongan naeskwela. Sige. Hala, note. Alright. Sige, may didto mga pamaagi ito anay, ha? Requirement an senior high and ALS learners, asya it mga kapatid. Para an college students, parehas liwat. Adton mag-akomplisar kamo han Direkta Ayuda nga application form, tapos registration form para an second semester 2025-2026. An karigunan hin adton niyo pagpa-enroll. Certificate of grades han naglabay nga semester, first semester, an 2025-2026, ngan school ID, then voter certification. So, diri gad siya la gihap an requirement. Didto la in napaut ini nga mga pagtagagrado. In nga COG, Certificate of Grades. Dito naman tayo, pagtaga, ito, parehas didi kanda Ivan. Kay mga graduating naman hira. Pwede pa it hira. Fourth year college students nga graduating. Sugad didi hiton amon mga intern, estasyon nga Ivan Lavado, taga kuan ini hiya, Ando Island. Kay ini para hit mga Boronganon. So, diri upod hi Alexis, kay taga San Julian man. Nga may-ada pa below nine units, magpapasa da man hin certificate of graduating. Nga tipaso na. Iginpapahibaro nga dad-on ngan igpresentar an original o certified true copy han mga dokumento kon mapasa hin gin-photocopy nga mga requisitos. Kon an igpapasa hin photocopy, kinahanglan igprepresentar niyo an original o certified true copy. Pag-sureness nga di tikang ha rikto nga iyo mga dokumento. Note, PS, an Direkta Ayuda Program Student Allowance in para han mga estudyante nga mga tuminengneng, bona fide resident, tuminengneng hiton Borongan nga nangingeskwela senior high school, ALS, Alternative Learning System, ALS, o equivalent an ira pag-aram ha grade 11 and 12, ngan college sa nasabi nga syudad. Alanay, ha? Anggit naman ha gawas ngan Borongan. Kay kinahanglan kasi, nasiring didi, an pagkarawat han aplikasyon in pagbubuhaton tapos kinahanglan an pangarawat kan hin aplikasyon nga personal nga kumadto an beneficiary. Dad-on an eksakto nga requirement. Para han mga estudyante, ito na, siya nin an question. Nangingiskwela outbound schools, pwede mag-authorize ka hadton iyo kag-anak, bugto, o di kaya bugto, para han pagpasa hadton mga aplikasyon. Kaupod na hini nga pagproseso an pagbalidar han mga beneficiary o aplikante. So, pwede ka mag-authorize hadton mga outbound, hadton iyo kag-anak. Paano kuno ito an pag-authorize? Pwede magamit yana, ano, adton social media. Pwede it niyo dida hiton, ano, in data messenger, you send a message, i-print naman, o at the same time, pinakikita adton iyo mensahe. Sige, tomorrow it ha, March 21, Sabado nga adlaw maghapon, ini nga pangarawat han aplikasyon para han direkta ayuda, monthly monetary allowance adton mga senior high and college students, pwede niya adton mga outbound, basta mga burunganon, laki pa adton mga ALS learners. Para han poblasyon, barangays A, B, C, D1, D2, E, F, G, and H. Anay, may-ada didi abiso an Esamilco. Wara ta pa gud hiya kabasa gud. Buwas, sa inin hiya nga brownout. May-ada kasi brownout buwas. Eto, March 21, Sabado, maghapon daman. Iyay. Sana di na po, didto ha Arayupan, o didto ha multipurpose gym. 8 AM to 5 PM, Barangay G and Barangay Campisao. Pag sinabing Barangay Campisao, adi naka-parenthesis, and some parts of Sitio Ucab and Borongan City Public Market. So, iton ngadto ha government center, una na may tit Sitio Ucab. So, diri kam upod. May didi mapa. Pabulig pa kita hin kan Ate Indis, mag-appreciate hin nga mapa. Basta nasiring didi, in an apektado, in pag sinabing Campisao, parte hadton Sitio Ucab, ngan hadton Borongan City Public Market, didi hiton P. Limbawan Street Extension. Please refer kuno didi han mapa. Iyay. Tapos, Barangay G, kanda Kap Noreen na Ramos. Campisao, kanda Kap Ramirez. Alam, ano an pagbubuhaton han Esamilco, may talaga it rason. Dili ito paparungan hin waray karason-rason. Adi an mga aktibidad nga pagbubuhaton han Esamilco. Final tensioning. Pag-correct hadton three-phase line and installation hin cutout and jumper dida ha New Road, Barangay Campisao, Borongan City. New Road, Barangay Campisao, Borongan City. O, kadami na Campisao it mga New Road. Sana didi it Bangsaran ni Rio Ate Daisy. Balita, adi an apektado, Barangay G, Campisao naman, parte hiton Sitio Ucab ngan Borongan City Public Market, iday manahadeg-hadeg in dinhi ha public market buwas it mga generator. May-ada noise pollution. Pahinumdom, ini nga trabahoon in pwede matapos hin temprano nga pwede maibalik iton kuryente antes pa igin-schedule nga oras. So, ada an posibilidad nga posible maibalik an kuryente antes pa man hiton 5 PM, sanglit para malikyan in mga disgrasya, igtratar nga tanan nga higayon nga iton linya hit kuryente, may-ada man nga rahibot nga electrons and protons. So, may-ada niya, kuan niya, buhi iya an kuryente. So, damo nga salamat. Para diri kita ano in, matubod. And yana naman, may-ada igin-emergency power interruption. Didto naman ini ha Sulangan, Guiuan, 10 AM, maiha naman to 5 PM. Sugad yana line clearing vegetation ito. Para naman malikyan iton mga brownout. Okay. Masamok ngani, damo dida iton mga sanga. nga ada nagkakalapay hiton aton linya hit kuryente, nagigin kawsa damain hin mga pag-aparong. So, asya didto, magla-line clearing hira, Barangay Taytay, Tusulangan, ngada han 5 PM. So, I think yana may-ada na hinira kuryente. So, maghinay-hinay na kita hin pagsalibagyo. Thanks much, ano, ha tang nag-join. Han mga nag-join naton ha live streaming, han mga kobitasyon, han aton mga my friend, na super excited kay Zig Zero na. Kakasaot na hira han bulbo. Ngan iupod na kuno hira, Kuya RV, hiton social pension o hiton nga monthly monetary allowance. Social pension ba? Kanan national government may tiya. Monthly monetary allowance hiton LGU Borongan. Siya ni tan sana all. Ay, balita, o, gingrasyahan pa it hinadudugngan iton aton edad. Ilabi na hin pinapadisan it hin mga bugway nga panlawas. Salamat, dear God. Oy, pakiantabay hiton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Iyo po makakausa iyo Ate Daisy Lalusa Belizar para kam magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe. Pero magbabalita gad anay kita ha news update. Nga nangaran po hiton amon SM kan Ate Ruth, Tita Ruth ni Jennifer, kan Chef Cudes, kan Kuya Buboy, ngan siyempre hiton aton super taking nga engineer, hiyo Kuya RV De Dios. Magbabalita anay kita ha news update. An aton i-share nga balita, may kalabutan ini han ginkabisihan aton namon mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan o konseho aton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan durante han ira pinakaurhi nga sesyon. Pinangunahan ni Borongan City Vice Mayor Emmanuel Tiosongco an gindumara nga pinakaurhi nga sesyon han Sangguniang Panglungsod nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Lunes, Marso 16. Hini nga sesyon, ginaprubaran han konseho an mga resolusyon nga nagtutugot han lokal nga pamunuan nga sumulod hin kasabutan han mga ahensya nasyonal, international organizations ug non-government organizations agud maipatuman in mga programa ha syudad han Borongan. Upod han ginparig-unan in tulo nga resolusyon nga naghahatag hin otoridad han LGU Borongan, nga ginrepresentaran ni City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, nga sumulod ug magpirma hin kasabutan Memorandum of Agreement ha Department of Social Welfare and Development Field Office 8, nga ginrepresentaran ni Regional Director Grace Subong, para hit implementasyon hit Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ug hit implementasyon hit Social Pension for Indigent Senior Citizens Program nga igpapatuman ipinaagi hit one-time transfer of social pension funds sa LGUs ngan hit implementasyon hit Supplementary Feeding Program ngan Milk Feeding Program ha syudad han Borongan. Ug iginpasa pa in resolusyon nga naghatag liwat hin katugutan han lokal nga pamunuan nga ginrepresentaran ni Mayor Agda nga sumulod ug magpirma hin kasabutan ha Philippine National Police, Borongan City Police Station, nga ginrepresentaran ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, kasumpay hit implementasyon hit Oplan Joint Community Action for Preparedness and Safety ha syudad. Ngan ginparig-unan pa in resolusyon para sumulod hin kasabutan han LGU Borongan nga rerepresentaran hit alkalde han syudad ha Oxfam Pilipinas nga ginrepresentaran ni Executive Director Maria Rosaria Felisco, kasumpay hit partnership ha ilarom hit Restart Campaign Year 4 Project of Oxfam Pilipinas. Sugad man, iginpasa liwat in resolusyon nga naghatag hin otoridad ha lokal nga pamunuan nga sumulod ngan magpirma hin kasabutan Memorandum of Understanding, MOU, ha Handicap International Federation Philippines Branch Office, Humanity and Inclusion, Center for Empowerment and Development Eastern Visayas, COPE Incorporated, Save the Children Philippines Incorporated, ug ha Caritas Borongan Incorporated, ha kabug-osan in gintatawag Start Ready Eastern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast